Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai keramkeu zie 25, tingkum 2025, rimai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Thailand kedei ge heki peset 30 kau teleutat ze bambe bam under construction ge bambe bakeube gene chaidime mina naka hang 53 gu lupat chang de lei ze kacheu de lei. Chipau ruge mina hang 34me chige tâtewme workersme ze Myanmar kedei gene lei ze kacheu de lei. Zaine Thailand kedei Bangkok Chatuchak District ge heki teleutat ze bambe bam peset kehube 30 under construction ge bambe bakeu ra hangge changbe ze pekak ge ketei pranchibe 7.7 magnitude wangbe gene deingai ndibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai chige mâ tâtewme workersme mina hai peireime je dapchim di de lei. Naka chige nripatbe tâtewme rescue teamme ne nripatbe tâ zai kechaipum lupatbe tâ ze tew nduatat ze la lei ze kacheu lei. Zai Chhattisgarh State Bijapur District ge Naxals hênamkiangna sipaime je kap ze operation tew ra hang state kechum gene Indiaram sipaime mina chang 20 riame wang ze naka Naxals hênamkiangna sipai mina chang peireime je guan de lei ze kacheu de lei. Zaine chige Naxals hênamkiangna sipaime je operation tew ra hangge sipaime mina chang 22 riame wang gaibe ze Chhattisgarh, Telangana zaine Maharashtra gene lei sipai bezat ke runne mak lei, units kecham cham la lei ze sa lei. Zai Naxals hênamkiangna sipaime je namai lut ge operation tewbe zene operation ze tew ndi lang lei ze sa lei. Naka operation ze tewtat ze lamui de lei. Ndaigum ze wangchang gu mi chî mak rei de lei. Mina chang peireime Naxals hênamkiangna sipaime je guan de lei ze du kacheu de lei. Zai aigum ze Naxals hênamkiangna sipaime je operation kedibe tew ra hangge changbe za â Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne wangrabe tingkum 2026 kezingkeu hezie 31 lungge Naxals hênamkiangna sipai leine je dingga kam ra hangge deadline pei gaibe gene lei ze sa lei. Zaine security agenciesme ne sa ze Jammu and Kashmir South Pir Panjal Range kacheube bam ge hênamkiangna sipaime bau zene nggi dai ra hangge ka lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chige Indiaram reime security forces sipaime benai hênamkiangna sipai terroristme kakge Dudu Basantgarh area, Jammu Udhampur District ge gimi kahekapbe gene Indian Army sipaime mina hangkat ze hênamkiangna sipaime ne kapchat ndi de lei ze sa lei. Nakaria changbe operation chige hênamkiangna sipaime je security forces sipaime ne tewbe ze tew nduatat ze la rei lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge nzenai bamai ge All India United Democratic Front, AIUDF gu MLA peu Aminul Islam je Assam Police sipaime ne nîm di de lei ze kacheu de lei. Pa ne Indiaram ge besuitewme peireige sam peling makbe sa gaibe ziegene Aminul Islam ne sa ze, pesuangka tingkum 2018 kum ge Pulwama ge hênamkiangna sipaime ne Indian Army sipaime ramme peireige kanggibe lam ge benai Pahalgam ge namai lut ge touristme je hênamkiangna sipaime ne kanggibe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Union Home Minister Amit Shah du kezau lei ze sa gai bei lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Guwahati ge kilometer 121 gari mpuiki i kakesangbe Ring Road teleu ra hangge National Highways Authority of India, NHAI ne kecharangkâng crore 5730 contract pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge herua kedibe consultative meeting wangrabe keramkeu hezie 30 mai dezaine bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige India menai Myanmar kedeime gu heramrai ge Free Movement Regime, FMR tedeu ge benai Nagaland ge naka Protected Area Permit, PAP gu hingde kai kakdaibe lam ge, zaine kecham chambe kakleube lam ramme ge ze hekikeu gu lei ze sa lei. Zaine Nagaland gu Home Department ne herua ze bam ra kû gai de lei. Chipau luigum ze Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister hangna T R Zeliang benai Yanthungo Patton, Assembly gu Speaker Seringain Longkumer, Deputy Speaker, zaine Ministerme leine zai Member of Parliament, MPme du wang gu lei ze sa lei. Zaine Home Department ne sa dai ze MLAsme leine advisors, Chief Secretary, zaine senior Officialsme zai state government kang gene penui suitewme leadersme, zaine civil society organisation gene bebau 27me du chi herua ge wang gu lei ze sa lei. Zaine pekak dezaine Nagaland ge party leine gu delegationme je Chief Minister Neiphiu Rio ne ngau lu ze Union Home Minister Amit Shah je ngau hedau gu lei ze kacheu de lei. Zai chige peting ketieme ne bam ku dibe Naga political issue, zaine India menai Myanmar kedeime gu heram rai ge FMR lu tu lu ze fencing kai rabe dedeu ge sam nguampau ze heki gu lei ze sa lei. Zaine Jammu and Kashmir Pahalgam ge tattibe dam mai ge hênamkiangna sipaime ramme ne ’mbeiwangme touristme je kang ’nggibe gene ’ngkeune ze Hindusme mina hang 26me je kapchen dibe ziegene Delhi ge nemai keramkeu zie 25 ri mai ge chai dime ramme je ning tau gaibe tew ze hezie kat ne mâ-mâ leine kamtuâ ze ban tew gu lei ze sa lei. Aigene nemai keramkeu zie 25 tingkum 2025 ri mai hegî kedeirei ’nsa paube za luai gai ra de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je ta de lei, haimena je kelum.